puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa mga paraan tabay. Sabado po ngunyan, Agosto 1, 2026, inipuan Bareta alas 12. Ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sendong tagapagbareta. Sa headlines, Kandarakulang Bareta sa lado lokal, Albay PNP pinagmidbid bilang Best Senior Police Commission Officer for Community o Police Community Relations sa selebrasyon kan 31st Police Community Relations Month kasuudma. Pinakaenot na waste-to-energy facility sa nasyon, pigbubusol sa Naga City. Bachman Geothermal Project maawot pahiwason. Project Honeybee Integration for Vegetation and Environment na piling pondo o pondohan kan Project Rise kan YMCA Albay asin IOM Philippines sa Barangay Mina, Kamalig, Albay. Sa lado nasyonal, presyo kan LPG posibleng mag-itaas din sa kod 27 pesos kada 11 kilogramo na tangke. Oil price rollback posibleng ipautob sa masunod na semana. Hararom na investigasyon sa magkaseparar na insidente nin bayolenteng pag-atake sa mga paratukdo sa Aklan asin Davao de Oro ipinag-orden kan PNP. Pagtugod sa piyansa ni dating Senator Bong Revilla, patunay na bako matibay ang ebidensya sigun sa abogado. Sa lado kanibang nasyon, South Korea nagrehistro ng pinakahalangkaw na temperatura sa kasaysayan. Sa lado kan Karawato Sports, Pinay tennis star Alex Ayala pinamarangkal si Ukrainian tennis player Elina Svitolina sa kawat kasubago. Ayala abante na sa semis. Iyan po ang headlines, kunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Pigmidbid si Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez bilang Best Senior Police Commission Officer for Police Community Relations para sa calendar year 2026 sa ginibong 31st Police Community Relations o PCR Month culminating activity sa Camp Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City. Ipigtaw ang rekognisyon bilang pagbidbid sa iyang pamamayo asin pagpapautog kan mga programang nakatutok sa pagpapatibay kan koordinasyon kan pulisya asin komunidad. Serarom kan sa iyang serbisyong Noel Advocacy asin ibapang flagship programs, mas napakusog ang pakikipagtabangan kan pulisya sa namamanwaan sa pagmantinir kan katrangkiluhan asin katanusan sa probinsya nin Albay. Sigon kay Nunez, ang tunay na pagpapulis makusa na manungod sa pagpapautog kan leyes kundi ang honestong pagserbi pakamaherak asin pakikipagkoordinar sa komunidad. Nakuha kan Legazpi City PNP ang pagmidbid bilang Outstanding City Police Station for calendar year 2026 sa lado kan Police Community Affairs and Development o PCAD sa ginibong culminating ceremony kan 31st Police Community Relations o PCR Month kasuhapon sa Legazpi City. Personal na pinanginutan ang programa ni NAPOLCOM Commissioner Attorney Beatriz Aurora Vega Cancio bilang guest of honor as in speaker kung saan pigmidbid kini ang mga kontribusyon kan mga unit kan pulisya sa pagpapakusog kan koordinasyon sa komunidad. Ang recognition man ang personal na pigresibi ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., Acting Chief of Police kan Legazpi City.
Ang pagmidbid ang patunay kan padagos sa dedikasyon kan hepatura sa implementasyon kan mga programang nagpapatibay sa koordinasyon kan pulisya asin komunidad. Resulta man ini kan makusog na pagtatabangan kan Legazpi City PNP, lokal na gobyerno kan Legazpi City asin kan mga Legazpeños na naging katuwang sa pagbusol ng katrankiluhan, katanosan asin kaligtasan sa syudad. Pigbubusol kan lokal na gobyerno kan Naga City sa pamamayo ni Mayor Leni Robredo ang pagkonstruhir kan pinakaenot na waste-to-energy facility sa nasyon sa pagi kan public-private partnership bilang long-term na solusyon sa nagdadakulang problema sa basura asin magkapagkrear nin alternatibong pagkukuahan nin enerhiya. Sigun kay Robredo, maawat kan proyekto nagibuho na kapaki-pakinabang ang residual waste na dai na pwedeng i-recycle o i-compose samantang pigpapakusog ang solid waste management kan syudad. Dagdag pa niya, kaibahan ang waste-to-energy facility sa mga prioridad na proyektong ipigbubusol kan Naga City hasarong Public-Private Partnership Conference bilang parte kan pagpapahiwas kan serbisyong pangkapalibutan sa pakikipagtabangan sa pribadong sektor. Nainot nang pinahiwas kan syudad ang mga programa kaini sa ecological solid waste management, kaibahan pagsasanay sa mga barangay, environmental workers asin iba pang stakeholders sa tamang waste segregation asin materials recovery. Napili tangani pondohan sa iraram kan Project Rise kan YMCA Albay asin IOM Philippines and Project Honeybee Integration for Vegetation and Environment o HIVE nagigibuon sa Barangay Mina, Kamalig, Albay matapos midbidon bilang saro sa duwa sa pinakamaray na project proposal sa probinsya ni Albay. Binilog ini ni na John Mark Muina asin Samantha Claire Vivar kung saan maawat kan Project Hive na mabawasan ang peligro kan pagrasay kan daga asin soil erosion sa pagi kan ecosystem restoration, tree growing, edible landscaping asin pagpapadakol ng stingless honeybees. Nakatalanan na puunan ang implementasyon kan proyekto sa Setyembre 2026 tangani mapakusog ang biodiversity, vegetation cover asin climate resiliency kan komunidad. Pero sa pag-ataman sa kapalibutan, piglalauman na makakapagtauman ang proyekto ng mga oportunidad sa kabuhayan para sa mga kahobinesan asin residentes kan Barangay Mina sa paagi kan pagsasanay sa stingless beekeeping, produksyon, pagproseso, pagpatos asin pagmemerkado kan pulot pukyutan. Pinuuna na kan Department of Environment and Natural Resources Environment Management Bureau ang proseso kan public scoping may koneksyon sa planong pagpapahiwas kan Bacon Manito Geothermal Project o BACMAN kan Energy Development Corporation o EDC kay banan pagdagdag kan Botong Rangas Geothermal Project o BRGP na piglalauman na makakapagtaonin sa kod 30 megawatts na geothermal power sa Luzon. Ginibo ang public scoping kan Hulyo 30 sa Sorsogon State University matapos ang nainot na konsultasyon kan Hulyo 29 sa Manito, Albay. Sakop kan pigsuwestyon na proyekto ang 602 hektarya sa laog kan geothermal reservation kan EDC kung saan ipapatindog ang mga pasilidad sa mga barangay kan Osyao asin Basud sa Sorsogon City. Parte man kan proyekto ang transmission line na maagi sa nagkapirang barangay sa Sorsogon City asin barangay Nagutgot sa Uma nito, Albay. Sigun sa EDC, parte ang BRGP kan mas mahiwas na plano tangali mapahiwas ang Bacman Geothermal Complex na sa presente may kabilugan na installed capacity na 150 megawatts. Target na mapuunan ang konstruksyon sa pagultanan kan taon 2028 asin 2032. Mantapig lalauman ang komersyal na operasyon kainin sa 2032 asin maduran nin 25 taon o sagod 2057. Formal nang piglansar sa Bakakay, Albay ang 2026 Measles Rubella Supplemental Immunization Activity bilang parte kan preparasyon sa mahiwasang pagbabakuna laban sa tigdas asin rubella. Nagigibuon mo niya na bulan in Agosto sa bilog na rehiyon Bicol.
Sigun kay Rural Health Unit o RHU Bakakay Municipal Health Officer Dr. Merly Gomez Beltran, maabot kan programa na matauan ng libre, ligtas asin epektibong bakuna ang mga aki edad 6 sagud 59 bulan o poon siyam o 6 na bulan sagud sa daipa 5 anyos. Pag-engganyar kan mga opisyales sa mga magurang na aprobetsaran ang libreng pagbabakuna, tangan maproteheran ang sendang aki laban sa tigdas asin rubella asin makatamang sa pagpugol sa pagkalat kan mga nasabing helang sa komunidad. Abangan pa ang detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal, Ibang Nasyon Sports sa Sinibapa sa pagbabalik kan bareta alas 12. Pag tayo may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ahoy! Kidney Care Time! Ako po si Loloy na taga Danao, 50 years old na po. Mahigit 3 buwan na po akong hindi nagdialysis. Mula noong gumamit po ako ng Kidney Care, nanumbalik ang aking sigla bawat araw at nawala na yung pagkatamlay ng katawan ko. Ito pong Kidney Care ang nakabigay suporta sa aking kidney. Ngayon po, kahit saan ako pumunta, nakakaya ko na po dahil bumalik sa normal ang kidney ko. Maraming salamat sa Kidney Care. You care, we care. Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. The biggest home upgrade event of the season is here. The Metro Appliance Blast from July 24 to September 6. Get up to 50% off on great selections of home appliances, electronic gadgets, LED TV, Bluetooth speakers, electric fans, washing machines, refrigerators, and freezers. 0% interest up to 12 months on participating credit cards. No credit card? Your purchases will come easy with stress-free home credit, Salmon, or Skyro financing. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 259332 series of 2026. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa Bareta sa Lado Nacional. Posibleng sumikad ang presyo kan liquefied petroleum gas o LPG para sa mga masunod na aldaw dahil sa pag-itaas sa giraray kan tensyon sa Medyo Oriente. Pagkakarkulong 27 pesos asin 50 sentimos ang posibleng idagdag na presyo o sa presyo kan kada 11 kilo na LPG cylinder o katumbas na maabot sa 2 pesos kada kilo sigon sa LPG Marketers Associations o LPGMA. Maski na pang opisyal na price adjustment ang Department of Energy, sinabi kan LPGMA na nagiitaas ang presyo kan LPG sa pangkinaba na merkado dahil sa nagkukusog na tensyon sa Medyo Oriente. Sigun kay LPGMA founder as in chairman Arnold T, naapektaran ang presyo matapos sa giraray na magsilyab ang tensyon sa pag-ultanan kan Estados Unidos as in Iran na nakaapekto sa pangkinaba na supply ng LPG. Dahil digdi sinabi kan grupo na malabog nang magkaigwan ng rollback sa presyo ng LPG sa mga masunod na bulan, lalo na tamapuon na ang winter stockpiling sa ibang nasyon. Ikinaadit man ini kan nagkapirang negosyante na nagsabing pwede nindang ipalis sa mga parabakal ang dagdag gastos para mamantinir ang sa indang operasyon. Posibleng magbaba ang presyo kan mga produktong petrolyo sa masunod na semana matapos magkulpa ang epekto kan tensyon sa Medyo Oriente sa pangginakban na presyo ng petrolyo. Sigun kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, na diit-diit nang nagkukulpa ang epekto kan problema sa Medyo Oriente dahil para mahilinganin medyo pagbaba ang presyo ng petrolyo sa nakaaging 4 na aldaw. Base sa nainot na estimate kan DOE, pwedeng magbaba ng 80 sentimos kada litro ang gasolina, 50 sentimos kada litro ang diesel, asin 2 pesos asin 30 sentimos kada litro man sa kerosene. Sigun sa sarong source, nagikan sa oil industry, posibleng umabot sa piso asin 50 sentimos kada litro ang rollback sa gasolina, mantang 50 sentimos sa piso kada litro naman sa diesel. Paliwanag ang ahensya na matapos sumakat sa sobra $100 kada bariles ang presyo kan Brent crude oil dahil sa kaaditan sa supply hali sa Medyo Oriente, nagbaba ang presyo kan magkaigwanin pag-asa sa tigil putukan o ceasefire entry kan Estados Unidos asin Iran. Siringwan mantinidong limitado ang piglalauman na rollback asin o dahil sa makusog pa mangiraray ang balanse kan supply asin demand para sa diesel asin gasolina. Ang opisyal na anunsyo kan oil price adjustment piglalauman na ipapahayag sa Lunes asin ipapautob man kinaagahan nin Martes. Ipinag-ordayan kan Philippine National Police o PNP ang gabos na unit kaini na magkonukta nin hararom na investigasyon na magkaseparar o sa magkaseparar na pag-atake sa mga paratukdo sa Aklan asin Davao de Oro. Napag-araman na nagadaan ang sarong 52 anyos na paratukdo sa Aklan kan mahulog ini sa iyang motorsiklo matapos suntokon ni nagkapirang beses kan sarong 19 anyos na lalaki kasunod ka sa indang diskusyon sa sarong pagtripon kan Hulyo 26. Mantang ang sarong 55 anyos naman na paratukdo sa Davao de Oro ang inatake kan Hulyo 27 ng 2 minor de edad na estudyante matapos niyang pagsabihan ang saro sa sainda dahil sa pagsulog ng hikaw na suhay sa patakaran kan eskwelahan.
Sigun kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. ang nasabing insidente ang nakakaalarma nin marhay. Sinabi niyang daing lugar ang bayolensya sa eskwelahan asin komunidad kung kaya siguro kan PNP na magkondukta sida nin impartial asin hararom na investigasyon para makamtanan ng hustisya sa mga biktima. Dagdag pa niya na dai matakot ang mga paratukdo para sa sendang kaligtasan dahil digdi padagos na mahero ang PNP sa mga eskwelahan asin komunidad para makapagtaon ng ligtas na kapalibutan kung saan makakahero ang mga paratukdo na may tiwala sa sadiri. Ipinag-insistir kan legal counsel asin tagapagtaram ni dating Senator Ramono Bong Revilla Jr. na desisyon kan Sandigan Bayan 3rd Division na tutugutan na makapagpiyansaan sa iyang kliyente nagpapahiling na bako makusog ang ebidensya kan prosekusyon. Sigon kay Attorney Rian Balisi, kay ito pa man nagtitiwala na si Revilla sa proseso kan hudikatura. Sigon pa sa abogado, sobra na pasalamat asin kaugmahan ni Revilla sa naging desisyon kan korte. Dagdag pa niya na makakaibahan na giraray kan dating senador ang sa iyang pamilya. Pinaboran kan Sandigan Bayan ang bail application ni Revilla matapos kaining mahiling na bako supisyente ang ebidensya kan prosekusyon para ulangon ang paramientras na libertad mantang pigdadangog ang kaso. Ang kaso may kinaaraman sa pigsasabing 92.8 milyones pesos na Ghost Flood Control Project sa Pandi, Bulacan. Itinalaan kan korte sa 1 milyon pesos ang piyansa ni Revilla. Sa ika-14 sunod na taon sa giraray na nakamtan kan Pag-ibig Fund and Unmodified Opinion ang pinakahalangkaw na audit opinion hali sa Commission on Audit o COA. Kanakaging aldaw kinumpirmar kan COA ang positibing resulta kan pag-uugid sa financial statements kan Pag-ibig Fund para sa taong nagtapos kan Disyembre 31, 2025 asin 2024. Sa surat na may petsang Hunyo 18, sinabi kan COA na nagtao ang sendang auditor kan unmodified opinion dahil sa patas na naipahiling ang financial statements kan Home Development Mutual Fund o mas midbid bilang Pag-ibig Fund para sa mga taon na nagtapos kan Disyembre 31, 2025 asin 2024. Sakop kan report kan COA ang na-audit na financial statements kan Pag-ibig Fund, mga obserbasyon asin rekomendasyon sa audit, pati na ang kamugtakan kan pagpapautob kan mga nainot na rekomendasyon kan COA. Sa Bareta, sa lado kaniwang nasyon, nagrehistro ang South Korea nin pinakahalangkaw na temperatura sa kasaysayan matapos umabot sa sobra 41 degrees Celsius ang init dahilan kan grabing heatwave. Sigo sa Korea Meteorological Administration o KMA, nalalampasan kay ni ang dating national record na 41.0 degrees Celsius na nairehistro kan 2018. Tulong magkakasunod na aldaw ng sobra sa 40 degrees Celsius ang temperatura sa Yangsan dahil sa makusog na heatwave na namamatean sa dakunang parte ka nasyon. Dahil ligdi na initaas na kan KMA sa pinakahalangkaw na antas kan heatwave warning sa nagkapirang lugar sa South Gyeongsang Province, mantang mantinido man ang mga patanid sa bilog na nasyon. Sa lado kan Karawato Sports, abante na sa semifinals kan Mubadala DC Open si Filipina tennis star Alex Ayala matapos ang sensational win kontra sa second seed na si Elina Svitolina. Tinapos ni Ayala ang kawat sa score na size 3, size 4. Nagmarka man ini kaduwang panggal ni Ayala kontra kay Svitolina matapos ang saindang showdown sa Berlin Open ka nakaaging bulan sa parehong scoreline. Nalandig di makakalaban ni Ayala si Naomi Osaka kan Japan sa semifinals.
Na imbento kan sarong estudyante na si Harry Rag kan Lee Sisters de Montfort University ang sarong CPR device na kayang makatabang sa pagsalbar nin buhay nin tawo. Si Rag ang nagibo nin prototype sa inang eskwelahan kung saan nagtatanog ini mantang pigigibo kan sarong responder and compressions na ibig sabihon tama ang pag CPR kaini sa pasyente. Katakot kaini nakakuha tulos nin pagmitbid ang device ni Rag kung saan ginana kaini ang Design Innovation in Plastics Awards. Istorya na iiba. Binalo kan sarong yoga teacher sa Vietnam ang sa iyang kakayanan matapos makagibonin 86 na push-ups sa irarong kan tubig. Sigo sa 38 anyos na si Kamal Kaloy na tubong India, ang sa iyang pagsasanay sa calisthenics asin pagpugol nin hinangos ang nagpreparar sa iya para sa record-breaking event na ini na ginibo sa sarong swimming pool sa Ninh Binh. Bako na bago si Kaloy sa pagkuanin mga record kung saan bago ka ini, nasungkit naman niya ang Guinness World Record para sa most consecutive yoga positions underwater kung saan nakagibo siya ng 21 posisyon kan 2020. Matapos na hilingon kan Guinness ang mga ebidensya kan sa iyang 86 na push-ups, formal nang kinumpirmar na nakuha niya ang record para sa most underwater push-ups with a single breath male. Flashback. Ngunya na aldaw, Agosto 1, taon 1944, nagpaaram sa kinaban si Presidente Manuel L. Quezon, ang pinakaenot na presidente kan Philippine Commonwealth matapos ang pagkikipaglaban sa tuberculosis. Nagpaaram ang presidente sa Saranac Lake, New York sa edad na 65, mantang nagpapadagos ang World War II. Apisar kan sayang kahilangan, nagpadagos siyang pamayuhan ang Pilipinas. Ang sayang hawak, enot na inilubong sa Arlington National Cemetery. Alagad ibinalyo ini sa Manila North Cemetery kan 1946 asin permanenteng inilipat sa Quezon Memorial Circle kan taon 1979. Sa kaparahong aldaw taon 2009, nagpaaraman sa kinaban si Corazon Cory Aquino, ang pinakaenot na babaeng presidente kan Pilipinas matapos ang pagkikipaglaban sa helang na colon cancer. Midbid bilang Tita Cory asin anamayo kan mapayapang 1986 at sa People Power Revolution na nakapatapos kan diktadorya kan Administrasyon Marcos. Mga tugang iyan na po ang kibilugan kan mga bareta na tiniripon asin kinalap sa DZGB Newsbase. Sa pangalan ka nagsururat kan bareta sa pamamayo ni News Director asin News Manager Mardela. Sa lado teknikal kay bahanta dyan si Kuya June Napoles. Sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez. Kaibanan Mega Force Patrol asin mga parantabay, ako po si Nicole Ann Gloriani ang seno naging tagapagbareta. Abangan po ang masunod na programa sa DZGB, always number 1, always at your service. Salamat po sa pag-antabay. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.